Tallinn kahekordistas lastele ja noortele suunatud vaimse tervise rahastust. Vajadus psühholoogilise nõustamise teenuse järele on hüppeliselt kasvanud. Tallinn tõstis linna haridustöötajate töötasu alammäärasid 3,1%. Lisaks sellele tõusevad Tallinna linnas klassijuhataja tasud 200 euroni. Tere vaatama Tallinna uudiseid. Laste ja noorte vaimne tervis näitab halvenemise märke ja selle teemaga ka alustame. Psühholoogilise abi saamine seisab nii pikkade järjekordade kui raha taga. Tallinna linn toetab tänavu noorte psühholoogilist nõustamist pea 90 000 euro ulatuses, mida on kaks korda rohkem kui mullu. Eesti kooliõpilastest esineb suitsiidimõtteid 14% poistest ja 30% tüdrukutest. Süvenenud on nii ärevushäired kui depressioon, kuid pahatihti ei jõuta õigeaegselt psühholoogi juurde. Vaimse tervise probleemid kipuvad süvenema. Ehk siis, kui ma täna ei saa abi, kui ma kuu aja pärast ei saa abi või 3 kuu pärast ei saa abi, siis need nii-öelda mõttemustrid on juba süvenenud, käitumisharjumused on kinnistunud ja siis nendest lahti saada on juba tunduvalt keerulisem. Hinnanguliselt vajaksid Eesti noortest kuskil 50% abi. Tallinna perekeskustes ja koolides pakutakse küll psühholoogilist nõustamist, kuid teenuse mahud ja kättesaadavus on piiratud. Tallinna kunstigümnaasiumis näiteks on 3 koolipsühholoogi, kuid direktor Mari-Liis Sultsi sõnul on aga nõudlus nii suur, et sellestki jääb vajaka. Probleemide põhjuseid võib otsida näiteks nutisõltuvusest ja pikast distantsõppeperioodist. Ehk siis õpilased olid liiga kaua kodus ja ei oska oma vahel enam suhelda. Ja noh, kui sa ei oska kellega suhelda, siis sa ei saa oma muret jagada ja siis see ei ole nagu jagatud mure, vaid sa oled üksinda selle murega. Meil on siin igasugused ekstreemsed juhtumeid ka olnud, on, et kus me kutsume kiirabid ja õpilased on tualettides ennast katki lõiganud. Olemegi otse ka psühhiaatri osakonda saatnud õpilasi. Vaimse tervise kättesaadavus seisab nii järjekordade kui ka raha taga. Vähekindlustatud peredele on psühholoogiliseks nõustamiseks Tallinna linna eelarves tänavu ette nähtud 140 000 eurot. Lisaks panustatakse laste ja noorte vaimsesse tervisesse pea 90 000 euro ulatuses. Seda on pea poole rohkem kui mullu. Teenuse saamiseks on vaja pöörduda elukoha järgsesse linnaosa valitsusse. Linnaosa valitsus sotsiaaltööte võib suunata sellele teenusele, seda hangitakse erasektorist ja siis saab seda nõustamist kätte, mis on tihti peale väga vajalik ja tihti peale on raske oodata sellega, kui on juba häda käes, siis on vaja kiiret abi. Tallinn otsustas tõsta tagant järele alates 1. jaanuarist õpetajate ning lasteaia ja koolijuhtide miinimumpalkasid. Lisaks sellele tõstab Tallinn klassijuhataja tasu 200 euroni. Seni oli klassijuhataja tasu põhikoolis 130 eurot ja gümnaasiumis 100 eurot. Tallinn maksab õpetajatele palkaga 3 streigipäeva eest. Üldhariduskoolide ja kutseõppeasutuste õpetajate miinimumpalk tõusis 3,1%. Ehk siis palga alammäär on 1803 eurot. Nüüd tõuseb palka haridusasutuste juhtidel. Ütleme nii, et siin tuleb eraldi mainida, et alammäärad tõusevad 5%, aga kokku lepitud tasud võrdsel tasemel õpetajatega, ehk siis 3,1%. Ja loomulikult tugispetsialistidel ka tõuseb palk proportsionaalselt õpetajatega. Eraldi mainimist on väärt klassijuhatamise tasu tõus, mis on alates 1. jaanuarist 200 eurot. Tallinn maksab õpetajatele palkaga 3 streigipäeva eest. Streikijatele makstakse täis palka. Eesti haridustöötajate üldstreik algab 22. jaanuaril. Kõik koolid on avatud. Lasteaedades on olemas valverühmad. Isegi kui lasteaia õpetajad otsustavad toetustreigis osaleda. Meile teadaolevalt on siis esmaspäeval 22. jaanuarist streigi õigus üldhariduskoolide õpetajatel. Praeguse info kohaselt on see välja hõigatud 22, 23, 24 ja toetustreigis saavad siis osaleda kolmapäevast kuni reedeni lasteaia õpetajad ja kõikide teiste elualade inimesed, mis on ka planeeritud esialgu kestma 3 päeva.
Meie oleme palunud oma koolidel tagada alternatiivsed tegevused esimese kuni kolmanda klassi õpilastele. Ka tsentraalselt oleme võimaldanud ühte liikumisväljakutset ja ühte vaimse heaolu äppi, kus õpilased saavad õppida enda eest hoolitsema, abi küsima ja tegelevad nii-öelda ka distantsõppe vormis. Sest distantsõppe teatavasti meil on reguleeritud juba korona ajal. Koolid saavad seda pakkuda siis teises, kolmandas ja gümnaasiumiastmes ja loomulikult me ootame, et on tagatud koolitoidu pakkumine ja meditsiiniteenus siis kooli tervishoiu teenuste näol. Euroopa Liidu direktiivi järgi peab iga liikmesriik vähendama elamute keskmist energiakasutust 16% võrra aastaks 2030. Siin kohal tuleb appi Tallinna Tehnikaülikooli Targa linna tippkeskuses arendatud hoone digiauditi lahendus, mis arvutab kord kuus mõõdetud tarvimise põhjal hoone energiatõhususklassi. Eesti ettevõte R8 tehnoloogiad viib nüüd Targa lahendusega kinnisvara omanikeni. Digiauditi abil saavad kinnisvara omanikud teada nüüd hoonete reaalse energiatõhususklassi. Andmeid kogub ja analüüsib R8-as tehisintellekt nimega Jenny. Igas hoones on see ebaefektiivsus sisse programmeeritud. Kui me saame selle vähemalt 25% kokkuhoidu teha hoonetes, mõnedel juhtudel ka palju rohkem, siis mingil määral või teise osa peab tegema tootjad. Energia, mida toodetakse ja tarbitakse tulevikus, peab ka muutuma rohelisemaks. Euroopa Liidus jõuti kokkuleppele, kuidas ja milliseid hooneid hakatakse renoveerima, et energiatarbimist vähendada. Selles on ka näiteks kirjas fossiilkütustel kattelde keelamine ja kõigile uutele hoonetele päikesepaneelide paigaldamine. Meil on ju järjest läinud miinimumnõuded energiaklasside võrra kõrgemaks. Kui veel mõned aastat tagasi võis uue hoone ehitada C energiaklassis, siis täna on miinimum A energiaklass. Ja aastaks 2030 see lävend tõuseb veelgi heite vaba hoone tasemele, mis sisuliselt tähendab seda, et see hoone peab olema väga väikese energiatarbimisega ja ei tohiks kasutada lokaalset fossiilkütust. Väikesepaneelide paigaldamine uutele hoonetele, siin ei ole midagi uut, et siin see on suht tavapärane juba ka täna Eestis, aga jah, selliste fossiilkütustel olevate katelde väljavahetamine, ma ei kujuta ette, kuidas seda Eestis on võimalik läbi viia ainult omaniku rahakoti arvelt. Ja olukorras, kus riigil sisuliselt sellist ühtset terviklikku nägemust eluaseme valdkonnas ei ole, et iga ministeerium tegeleb siin oma haldusalaga, siis ma ka ei kujuta ette, kuidas riik endale selle ettekujutuse loob. Järgmisest esmaspäevast asub tööle Tallinna looma ja uus juht Kaupo Heinma. Viimased 10 aastat on Hiiumalt pärit Heinma töötanud keskkonnaministeeriumis või kliimaministeeriumis. Esimese asjana võtab uus direktor ette tutvumise uute kolleegide ning looma ja asukatega. Heinmal on oma nägemus ka looma ja tuleviku kohta. Tallinna looma ja kontseptsioon ja kollektsioon peaks kindlasti moodustama ühte terviku, et inimestele kindlasti meeldivad teatud loomad, keda Tallinna looma ja see ole. Et ei saa lubada, et kõik need sinna jõuavad, sest kõiki loomi eksponeerida ei ole vajalik, mõistlik, aga kõige olulisem on see, et nad moodustaksid ühe terviku, et kui inimene tuleb Tallinna loomaeda, siis ta saab aru, miks Tallinna loomaed on eriline võrreldes näiteks siis mõne teise loomaajaga. Tallinn kehtestas Pirita rannaala detailplaneeringu, mille järgi saab Pirita rand endale promenaadi, vabaõhulavad, laste ja pallimänguväljakud. Eesmärk on luua Pirita rannas meeldiv ja kaasaegne avalik ruum. Eelkõige on kavas siis rajada rannapromenaad, mis kulgeb pikki randa paralleelselt siis merepiiriga ranna ja metsaala vahel ning siis rajada sinna täiendavaid paviljone, mille eesmärk on siis parandada teenuste kvaliteeti ja ütleme ausalt ka selle rannapiirkonna väljanägemist. Pirita rannaala detailplaneeringu peaks heaks kiitma ka Tallinna linnavolikogu. Kadriorus Tammsaare muuseumis avatud näitus Armastuse stihia viib külastajad kirjaniku loomingu sensuaalsematesse peatükkidesse. Lisaks Rudolfi ja Irma loole tutvustab näitus Tammsaare enda armastusotsinguid. Tam
Tammsaare muuseumis saab näha näitust Armastuse stiihia, mis on pühendatud Anton Hansen Tammsaare romaanile Elu ja armastus. 90 aasta eest ilmunud romaan jahmatas toonast lugejaskonda oma julgete erootiliste stseenidega. See romaan omal ajal põhjustas omajagu skandaale ja sellist nõutust isegi. Ja meie tahtsime selle romaani intiimse tunnetuse lihtsalt siia näitusele erinevate elementidega kohale tuua. Üks kuulsamaid ja põhjus, miks võibolla taheti tõepoolest ära korjata seda romaani, on jõulupuu all toimuv seen, kus Irma siis tõesti anub Rudolfit, et Rudolf teeks ta emaks. Intiimsust annavad näitusel edasi Rudolfi ja Irma armupesa installatsioon ning siidised kardinad, millele muuseas on trükitud kogu teos. Läbi fotokollaaži saab piiluda ka veebruaris esilinastuva Elu ja armastuse ainetel vändatud mängufilmi kaadreid. Väljapanek tutvustab ka Tammsaare enda südamedaame. Kõik need armastused ikkagi võib öelda jätsid Tammsaare hinge oma jälje, mõni traagilisema, mõni vähem traagilisema, aga igal juhul nende taust on ikkagi ka see, miks Tammsaare käsitlus armastusest on selline üsnagi sageli osalt pessimistlik ja osalt ka selline, et armastus on nagu mingi väga tugev loodusjõud. Eesti kirjanikest on armastuse teemat ja olemust kõige enam lahanud just Anton Hansen Tammsaare. Tammsaare ikkagi tajus seda, et armastus on üks inimeseks olemise kõige olulisemaid omadusi. Võime armastada, olla armastatud, et see iha ise armastada ja olla armastatud on inimeses nii tugev ja samal ajal on see ka nii sageli kontrollimatu, et inimesed armastavad seda ise võibolla planeerimata. Näitus Elu ja armastus Tammsaare loomingus jääb avatuks aasta lõpuni. Selgus 2025. aastal Tallinnas toimuva üldlaulu ja tantsupeo pealkiri ja kontseptsioon. Pealkiri on lihtne ja keeruline ühte aegu, ise oma. Tähendab nii kultuure kui murdeid Eesti erinevatest paikadest, mis kõik Tallinnas kokku saavad. Järgmise aasta laulu- ja tantsupidu ise oma pöörab rohkem tähelepanu meie erinevatele kultuuridele ja murretele. Iga üks on ise moodi. Ja me oleme kõik üks ja ise oma rahvas. Igal inimesel on see ise oma tähendus natukene ka erinev, aga kui me vaatame laulupidu ja tantsupidu oma sisupoolest veel, siis laulupidu räägib meie oma murretest ja laulab meie murdekeeled taas kord kõlama laulupeol. Ja tantsupidu ju näiteks toob erinevad Eestima piirkonnad oma traditsioonide ja oma jutustusega Tallinnasse kokku. Karake kokku tantsis rahvatantsur Koidupuna. Eks üle Eesti tulevadki väga paljud pealinna kokku just kui suguvõsa kokkutulekule. Just see ongi meie ise oma, et me kutsume kõiki kokku oma suurele suguvõsa kokkutulekule, et kes meil tuleb just külla ja toob head külakosti, kes ehib ennast hästi peole minekuks, kes võtab kaasa uue värske peiu või juurde tulnud pereliikme või toob võõrast verdoppist, täna välismaaltki väga, väga palju tuleb noortega kaasa. Tallinna Kammerkoor esitas 28. laulupeoks loodud Ardo Ranvarrese ja Hasso Krulli Allikas. Millest aga selline huvi murdekeele vastu? No, minu enda inspiratsiooni allikaks sai kindlasti see Võru ja Setukant, kus on tegelikult kõige rohkem laule ja see on ka meie hulgas võibolla kõige nagu iseäralikum kant. Et tegelikult idee sellest tuligi, et me kõneleme vahel kõik nii erinevalt või räägime erinevalt või ikkagi kõneleme. Ise omaks tuleb küll iga ühel endal laulu ja tantsupidu teha, kas või pileti ostmisega, sest õnn algab piletist. Ilm läheb taas külmemaks ja võib-olla tuleb ära sulanud lume asemele ka pisut lume lisa. Vaatame üle ka Tallinna ilmaprognoosi. Ööl vastu neljapäeva on selge ilm. Õhutemperatuur kõigub 0 ja +2 kraadi vahel. Päeval on pilves selgimistega ilm, õhutemperatuur langeb -poolele. Külma lubatakse neljapäeval kuni 7 kraadi. Reede öösel on pilves ilm külma kuni 10 kraadi. Reede päeval on pilves selgimistega ilm, hommikupoole sajab lund. Külma on kuni 8 kraadi.
Ööl vastu laupäeva pilves ilm, õhutemperatuur on kuni -12 kraadi. Päeval on oodata sademeteta pilves ilma, külmakraadid jäävad -7 ja -13 kraadi vahele. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid, kohtumiseni!